hogero na kyo tulete nyomba iga mbe yane nje no mwana umia na rotara soka ya nsoke guche osama ruwe watiga amaru ya tiga gusalirie nauni ya maru nje tinganje twanje tayo goti inda kwarara nchera nje ya tata nje nje ya nje ngurara ai Paris ningo nchirende nkebo sena chakori kebwese tata umete kebwese sikuizi atukori yake sikuizi ngwete moko tinda pamoja nje na kebwese ya nkyo kandara nde na baroche moisoni oli no mondo ole mari ya diomete bone igari committed bono nje no mondo ngotara ngobera ikanyomba na tulizo mete alafu mida yake kana nje ndole ngaki ndole kuzininyo ole kande ngachinjira yani njira gite oro monto committed nande ngiwete nayo kumoira chichanga ime nte ayo kwanza mje once nanyo leke bwese ngumurandelia na murandelia na motenga ki anko ngaki yani amangana yobo semia oka tigano bokoro kebwese sikuzi tariko cha nyomba mapema wete naye motoka komo mwanya komnyoke bisaga nekenyoreke nkwanya kumanyonyomire omokani chi group echo nje na kebwese kebwese omonto monene okoega omaite koega nenda gucha gwe bintu ojo mnago cha gwe tae igo bado nkwega risko ya dinate ba igo what I'm trying to say kebwese no monto monene nje by the way tinamura kurmambi kwanza it has been weeks na tira gocha mwao gaike mambi kayenda gochi oyo the guy was passing by nje by the way tinamura kebwese nende nje nago tenga kikurmambi nondo cheka I've been posing around after passing by kayenda gochi and relaxing kwaroni kayenda gochi bono kayenda gochi kiraru mwao ga ije by the way kebwese oyo gukwanira I've remembered moiso ndamura lero ngwante bina itaga nkyo konjorere statement oswante bina pass by gochaga osoyo bogete ndo moriri mono ayo momuro omorebyo ya kayo kebwese omonto maneno omonto bwate omonto le ayani by the way sijamwona mimi sijamwona I've been sitting around and posing ni lini mulikuwa naye mwisho the other day when was that eyo tichi kabere ngakibono tichi kabere nke kibono ngerese ngi bunke kyo minute tichi kabere kebwese tinamara endi kegusi ya ririmo are gotinda yo mweri ondiriri yarenge sababu aru nyombe kemambi tinda mora echinsa ngapi nsambiri cyabutuko tindo cyasare gochi tikana kebwese nagote na rero tetangikire nyomba saa 11 nande naye mwarenge komo nande ngiwete mwao gagochorara sometimes somanya gocha saa 11 nyomba inje bono nye kibwese tani tabwati time yago nincho kubwata kwaboria singencho am notice monitor ni numore group ya monere inje inje tato njintenta kibwese umete kurwa akonyoma squeeze ya kutara kuruguchi ya kutara inganga mina tembea na ligi ya wasesi boys bono nje ne boys ya ombwimba atiganete nere nayo musanyo yebweka nje nje ya kebwese squeeze ananionea 19 nje kebwese sijawahi muona ya osote tenko burukani naye mobate chishati buna ankora mobata nyomba omanya wontebieke maene rituko ndirongi wete achite no mwiseke nyombaga akarara agacha mwane saa 11 chiamami kaikwaringi nje nje turaigwa nonyo ni wete mwaona base aba iseke bagocha nere aito ko mokani ansike buna mokae je ngabo sibuli na abere kingo matenga kinje no mumuro wanchite emisa ngocha naenda ikwaya ali natereria abana gali timbu atimangana agutara wasting time and with hydras usonyo ole gali epesi am trying to mosacho ne idlare mosacho ne tabatia sia okora tindamo kwa igure kingo comment ya ndo sike bwese nje bona kerata yo nyomba nkayare ashote kerata yo nyomba kerata yo nae bono orante bia sakare runo gwacha kwa manyora lakini komo mogotoka nje tiga tata ona mungo ngachora singincho mimi your husband I'm not walking with him around aimlessly and kyo playing with my mind ya ingochesero bonga nje munondo cheningo pima kiribuli inkirende wose open aponte bie kikere ngende kimaete kibwesa enda guchirogora nende gento ngo barenge komo kera enda guchirogora
He's working with the man I told you, and I'm a boy. Na bagondo kama boy because I'm not married. As old as you are. Na kingote binga you are a boy. Nje? Aye. Ya no rigere ge tingire ke origere no ge tingire ke ne squem. Ndo chero nye squem bete yo ndo. Ne squem. Ayoro jenga na biro mondo manene. Bado. I'm still young. Unkali muchanga, mimi ni kichana muchanga. Nje ntare na na bando rai go squeeze atembe na mimi. Nendo lino monto manene, let me give you a piece of advice kitogo. Lino monto manene, nendo na atakatu aba kungu no eteni. Atwara aba kungu teni? Igoro ya ori nkebwese. That guy is a gentleman. Egente kene na chamara wa kole service. Ekiyo kaigana kikia muhimu. Aje gari yako paransi ali. Osomo gono noro. Nakina otebereti, obone to endo ochenjiri wo bongo. Aitori ko reason pi. Ngana atwara teni gichakore service nyomba. Kose gari kakwa otobole mari okore magari okore ango bono tochetia ango kwenda ali oburugere geti chenjira geti otige konya kokobwati musacho wasa kogenda tunya na him omotiga bere nkari you parents things the way kwaro wata makorizo buna binadamu tari bune ngombe no iwete kai teo ntabyo bori ntaiwetia do I look like kakao to you? Not really, but your behavior. No charakini lakini doramanya. Inki ora kore. Oche mwana oche konda bero. Inki ora kore. Oche mwana oche konda bero. Tumeti Aine service yo koro oche kenda inki ora ntebi. Oche mnandega. I'm a man. A man. Lakini no maitenga kebwese nabo nte kwa kane school fees obone to mo advisor akore gasi anyakwe banga mapema aitoro chichiche ngachi okoroche egasi awo no gocha mwana ko moiti mwenda gotinda ayoroche mbio wankorera okero kondra igobona nje bwese ngana nayo mone bio monene bwe kenyoreke kolere kira korwa nje kolere nje omokwanere tiga omokwanere taringa onkorera. My friend, you are joking with Ogero AKHOG. My friend, ibaganda kole nso nyomba ali rumu nijene nyaonyo nyole na itire mukabande ngancha ko kambi gwebina gochia kende nkyorango senje egento okora you get a go out kende nkyogo ntebya yani mbu yogende mbu yayo tigane na kebwese osenkore bunantagete egento na bateiniki egento na bateiniki I don't want to go fighting with women. No monto ule machua. Actually, you look stupid. Utafight na mwanamke aje. Doro jibona. That's why I'm a gentleman. Kwarori. What you have to do. You have to go. If you don't know, or yani if you wanna go, then you come back later when you are refreshed. Asingenjo ukiangalia vizuri. Ayuko hapa kebweze. Okay, mimi nimekuja. I've been sitting around. Nimekuja kuconfirm. Kebweze taya. Lakini rende ayi mukwanire ayo gatiga okenyo watigita maru genda mukwanire mutebi binyalile mwa kunioa amwe tukae na amani abaro kibweze no muzacho lakini nabwe ntaro kumenti mwe na kikumbere gentleman wano yani isupi around ko take you is time ogo kore nenjira gite obera ali nche mukwaniraro mukwanira ndo sena change nabwe ntakwaniru therapist ali ochondi kali mobere therapist yasingenjo inere gas naro rikwangire nje mukwanira ali motainga my friend machua hap kwanza kwanyomere ka nyumbani bas I don't want to mongaini bono kwangire okwana don't throw it around you emulesri mabona ino montomia so konya kogaga bunege otobosa mabona kwangire okwana mangana maya yango chale nyanya moikonkuna omoikonkuna njira kite kwarori na roje na kole vinto kama bune gentleman kabisa no ebono ntete gocha kwenda ali kirisha aba korai sengenjo seinali kamwezi kinkarande ga toroji kwa nani kwana kibweza no ncho ndigiri kama muntu kandika kambeke pisi yenjira gete na nje ndiba kangunya koroita ogero tobati mistari tomete kwerigeri mistari nero gento kora ko monde terega moke vibe tebo sinyaro kara kora assignment na kwa ukwanire kebweza abo montomia alafu ngorande
eke mama nkero ke kenyoreke eke mama eke mama musikana rota bwati musacha okoruku gechemba gechemba nere ngocha okoretera gechemba aku kwanza kama kwanza nkarosi buyanga burugeni kabucheche kwarori no kamaite kari kamaite matari no kamaite no kamaite gechemba aku ngari kamaite matari akaingiga akane tu igenjira kiti akuna kunta ite nikaweke pete ya uchumba kwarori narori yani kwarori bona kora assignment yeyu gechemba ngo koroserinde ninche morete mami yoga ngo mutebini ngaki aratika kuratara na inche ndara nyoma kingo nyoma tumaya gutara kwarori njira kiti narora bona no muntu mwa intianda enda bona gochia sawa nore goseneri kori matari are alafu ntokwana sawa aya mbuya mono aya oje kumboli mukago mboli mukawa aje kumboli ngakibwese ngayari kibwese nje amaya monitor